बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अन सलमान अल फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल ख़तबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी आख़िर यौमिन मिन शाबान फ़क़ाल या अय्युहन नासु क़द अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीमुन शहरुन मुबारकुन शहरुन फ़ीहि लैलतुन खैरुन मिन अल्फ़ि शहरिन जअलल्लाहु सियामहु फ़रीज़तन व क़ियाम लैलिही ततव्वुअन मन तक़र्रब फ़ीहि बिख़स्लतिन मिनल खैर कान कमन अद्दा फ़रीज़तन फ़ीमा सिवाहु व मन अद्दा फ़रीज़तन फ़ीहि कान कमन अद्दा सबईन फ़रीज़तन फ़ीमा सिवाहु व हुवा शहरु सब्र व सब्रु सवाबुल जन्नह व शहरुल मुवासात व शहरुन युज़ादु फ़ीहि रिज़्क़ुल मुमिन। This is part of a hadith of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned in the book of Bayhaqi and also Mishkatul Masabi. It's a part of the full hadith, and the English translation is as follows. Hazrat Salman the Persian relates that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, may peace and blessings of Allah be upon him, delivered us a sermon on the last day of the month of Shaban. Shaban is the month before Ramadan. O people, Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam said, O people, a great month has dawned upon you, a month of blessings in which there is the Laylatul Qadr, that is night of decrees, which is better than 1,000 months, as mentioned in the Holy Quran. Fasting during the month is obligatory from God, and nightly prayers, that is Tahajjud prayer, are voluntary. Anyone who partakes of a good deed in it is like the one who discharges an obligatory ritual in other months. Anyone who discharges an obligatory article in this month is like the one who discharges 70 of them in other months. This was a month of patience, and patience has its reward in paradise. This was a month of reconciliation, and a month in which a believer's wealth was enhanced. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.